Vele sara munno aska ta go batla bana. Banna a re ka modimo go batla.
ile ka motlogela ka mmela ka thoko o a reresha why ga ne boroko mokgekulo lapeng la gage o a reresha mokgekulo go sasela ke dilo ka gare ga motse wa gage go epetse dilo go ketima thokolosi go ketima moloko mogolo o ba nyakang go bona mokgekulo a latlhegela ke kgopolo gobane le yena ga a robale o a bolela bošego koko dilo tse di riagang ka mo le ka gago di gona le wena o bona bakgekolo ba go šetse morago Musika mo kamoreng ya ka o ile bana ba ka mo kamoreng tsa ona ka bona musika mo kamoreng ya ka go ile ke lesusu tsa ena ke a tlabega ke ntse ka bona ka ditumo muso ba fela a be gona ke go ba fetotse ka mo kamoreng ke na le tsogotla motsikana ke motlogolwana motlogolwana le ena o na le semaka sa botho ke le mokgekulo mokana presente ke tlo molata kwa nna teng magae a buretsa tlhokofetse ngwana wa ntaba ge re buretse o rolana mo mpetwane mona ke morobaditse mona ke bubetse mo ge thoma mogara bosigo gare ge ke phapama ka kry-a tsofile a tule mo mpetong a ka le mopele a ka ilane a nteneletse so mogara bosigo kote ge ke re magaso o eme o nteneletse so ke reng ka mokgalema ke memekoe ke gomone ke mo lebelele so a boe a bone mo mpetong wa gago ke makala gore o ira ke eng go ile gona jaanong ga a utswe ngwana 10 years ga a utswe ke bonyera go metlhogo ge ke tshwere tšhelete setse ke go bana le so ge ke robetse na e so mo mpetong go gara bosigo gare a ke fora wa ntho batlang ba o ira bjang wa mphetola so wa mphetola wa etsa o ria ngwana wa mphetola so mo mpetong o ntsha tšhelete ge ke tsoga tšhelete ga teng ge ke botsisa o gana le le mongwe a 10 years o gana le le moabanle ke tsereke ke tla change ka itea ka o na le mokotla mmidi so ke fate mokotla mmidi ke kene ka mokotla a ke tsora ngwana ngolo yo wa lupa o fatola mokotla ka o tla bia ka tele wa ya a sa tshwarega o kena ka mola o phang ya bona ka mola o kare ke ba ko ntle ko mabiaing o tla bona bo go ko ntle a sa fetse man wa itira fatola bjang ya ntsha mara wa no ko bia o ke o mana ke botsa mo ntina o nto ya ko mana o ngwa no kana ga nto ya a tirela mo ko wa phepela mo ko tsela ko so ko ba tshitse abantu ba tsa wana tenye so mkana wa ngwanya ke motlogolana ya no taba ya maka koko ngwana e sa le monyane wa bona ga baloi ba kgonne go tsena ka gare ga lapa la gago ba berekile ngwana gore a thome go dia bosenyi ka mogare ga lapa ngwana ge le ka se motlhokomele o tlo feta sepela mo ditseleng a tepha diokobatši a tepha banna a robala malapeng ngwana o berekilwe dilo tse ka moka tšeo di riang ka mogare ga lapa o lekang gore o bea tšhelete yena e tšea o ka se loke koko a ke go fe bohlale a re bereke motse ke bereke wena ge o nyaka go bea tšhelete sa tlo o sokola tšea tšhelete o e fe ngwana o re ngwanaka ke kgopela mpiele mo go tsebang wena ngwanola ke moleko ke sedupe wa bakering ke na mogolo o mphethola mo mpetong o tse o a go phetola mo mpeteng o mpetong phetola so phetola ka sile ke le boroko wa intsha le kuku galale kuku o lala kutlile kuku e pika
koko ga ke santse ke mo thusa go tla mogalabe mare mogalabo o tla a swere ditaola a re ngwana ka wa tlhaka ditaola tse di swantšeng di mo thuse di a mmakatsa ga a dula ka lapeng la maleba wa ga mankoko kwa ga Makitla wa Makitla a Soroka ke tlo go thusa go o tsene go gona o agile go gona o na le bana ba mantši ngwana o bolelang ka ena ke bona ba mo tsere moriri ke bona ba nyaka go bona ba mmetha ka moloko mogolo wa gore a sepele a ele naga ene ngwana o bolelang ka ena ke bona a tshwenya ke ditaola ke tlo gopela re le ntlišetse yena nke ke leberekele yena mara badimo ba re bothata ba ngwana wa koko a bolelang ka ena bothata bo tswa godimo ga mmaga gobane ngwana o o tshwenya ke batho ba ga botataga mmago ngwana o kae koko o tlhokofetse ka ga bo papa go ngwana ga o itse ka go tseba ke tlo gopela o nyakele bona ke go thusetse ngwana bothata bo o bolelang ka bona koko gona mo ba bangwe be ba boria ka gae gona le gona mo setšhabeng batswadi ba swere bothata ngwana o a go tshwana le wa gago koko ba mmerekile ba tsena ka ena ba tšea dilo tša ka gae ka ena lapa la gago la koko le ya swana le ya tlaišega batswadi baka le tlaiša ke dira le ya tlaišega ga le ne bophelo koko o lala o balabala ge letšatši le thoma le subela pelo ga go ya kgopišega gobane wa tseba gore ga o ye go robala re ka se dumele gore koko mo mengwageng yeo leng mo go yona o dule ka bohloko o tšhaba ngwana o e leng wa gago go na le gore o dule ka bohloko kampane o re fe ngwana re go alafele yena mo a tlhokang kgalemo re mokgaleme mara re kgaleme ngwana re mo tlositse go nto e mmotšang nto ngwe le ye nngwe ye e riegang ka mo gae le diphiri gore ke bea molase gona a sa tswele a kgone go tseba gore wena o beile kae ke tlo go thusa ba mmerekile ka mabua le boitla ngwana babo ga se batho ke mapolotiki a mangwe mara go kwa ga ena o tlhokofetse dipapage O, babo. mapolotiki babo O. ke maswatsaganene ba ba bele ngwana o a ba kwane le wena koko ba ka se ke batla mokgekolo ga teng mogalabi ga teng ba o posese bo barakgadi ya ga ba agile ga bona papa re ga ba tata ge na ba sosanaga le ena o gona o ga botse ngwana o dia dilo tsa go tshwana le kua ga gabo o dia go tshwana le ba gabo koko o tshwana ba gabo mapolotiki a ganene le ganyana o ka yana monno la temo tšea setulo o dule ke re ganyane mfo ganyane fela ganyane koko ke tlo bereka so ke tlo go thuša ke tlo tla go šireletša ke tlo go ntšha ka gare ga mathata ke tlo go ntšha ka gare ga mmušo o e leng gore o a tlaišaga ka gare ga ona ke tlo tla ka kua gare ga lapa koko tše ba go riileng tona re tla dintšha o di bie mo o di bone koko o šireletšiwe balwai ba gago banyana ngwana owe wa modimo ka lebaka la gore le ba gabo papagele o swara bothata ke tla bona gore ko go thuša jwang ka ena ba gešo ba ga Makitla mahlatse a gabo lena go tswa medimong ke ya mantši se e leng gore le swanetse go se dira ke gore le swanetse le kwane le ratane thatang ditaelo ga le rate ke batho le batho ba dimpho kgabana wa reng bana ba ka ke ba swanetse dimpho tse dintšhi fela bana ba ka bothata bo bogolo ko gore go wa bako mokgekolo le mokgalabe ba tlile le fa dimpho tse di tletšeng fela se segolo ko re te kalafeng ba ba jwang ba swaneng ke maoto matheka mebele ya bona e phelang e opa medikologo e ba šantšeng morago le tsenang dipetlele letswa dilo tšeo a se bothata ba badimo ke bothata ba go ba jwa ga mmele e tlang re le alafeng tsona le fone le khutše a re buleng mebereko re bula mebereko jwang tate mogolo wa lena gore bana ba ka tlhapang mara le seke la tšholla madi le berekile dilo tše dintšhi tša sedimo kgorong ya gabo lena le tšholla madi le berekile dilo tše dintšhi kgorong ya gabo lena mo e leng gore ke bona ba bangwe ba tlhapa ka dipudi ba bangwe ba tlhapa ka dikgomo mare go sa loke seng nto le e nyakang ke thušo batho ba foufala ditšhelete di a tsamaya ka gare ga malapa batswadi ba šetše ba kgapa meokgo ba llela bana ba bona ba ba bona ba yena
bana ba tsena dikolo ba fetsa ba dula ka gare ga lapa ge e le batswadi le sa tlolela go ba le bana ba bofilwe ke dira ga ba bofa ke badimo ene dira re phela le tsona ene dira ke meloko ya ga borena dilo di tla di kgone go loka di be ga botse koko ditaola tseo di swedile nke di tla ka gae ge di fitlha ka gae re ditlhatso badimo ba lla ba re di tšhilafetse ya badimo ba lla ba re di tšhilafetse di nyaka go lokisiwa di beiwa ga botse ngwana o ne badimo ngaka shu ngaka ngwana o ne badimo a re thušaneng mmereko nako ngwana se ke la fela le tshela ba ka gae ngaka shu ke ngaka o tseba go alafa o tseba tša dintšhi re boneng gore re ka bereka gore feta gobane ba go tšere madi a lehlapo ba go berekile ka ona that's why o bona o tsena ka gare ga dikotsi tša koloi tše dintšhi tša go gana go fela a ke go bona o le mo ge ke lebeletše dipheko ke bona o le godimo ga sekontiri mara ke bona o hlokofetse fela ka gare ga kotsi go na le traka le koloi ye tšhweu ya Toyota o hloka thušwa ka pela kudu mara ga ke tsebe gore ke eng se ba se bakišang papago gobane ba re ngwanong o kgwela dimpho tša gago gobane ba re ngwanong go na le dinao tše a swanetšeng a dikeria tša go tloga gabo tše a bakišwang tsona o kgweditše kotsi tše kae pedi o di kgwetša kae one ke kry-ile ka 2010 mo Maphosa and then engwe ke kry-ile ke sa fitlha mmereko ka 2018 ke tlo go thuša ge o e tswa ka gare ga lapa go na le wa go lebeletšeng le ga jalo go sa le moleko wa gore monna o e leng gore o tlo ba o phela le yena ba nyaka go bona wena le yena ka gare ga lena go tle go tsene ntwa e kgolo ya maphodisa lebaka le lengwe le ko gore ba ile ka ba bereka lehlapo la gago ba le hlaba ka thipa ba le bereka ka dinalete ba go bitsa ka maina le direto ba tšea senepe sa gago ba ya go seapela godimo ga solo ge di nyaka naga ba re sepela thaba kobidi mo ba berekileng seise ka e utlwa kae rai ke selo ko bopedi mara nna ke a le mo Kroonstad wa gama ke belego ke Makika mme kwa Matseke papa ge o kae o boloketšwe kae ntwane Vosloorus ke motseng wa gage ke ga gabo ke ngwana kgaitsedi a ba babedi ba tatagwe ke kgaitsedi a ba le mahlo mulengaka mahlo mulengaka alright papa go ke kgaitsedi tša ba ba hlakang ba wena koko rakgadi ya ngwano nko fe mnoganyana e nngwe ntshwenyang ke godile ke berekisa fana Makika mme o ka re le tate ne ba sainne or something because ne re sa le ba bannyane jaanong a ke kgone go itse gore go tsweng ga sefane sela go nyalane go ba bjang or ba dirile le ba babedi na because mo go le mo mo ke tsamaya ba mpotsa ka ena gore tata wa lla ka leng jaanong a ke kgone go buisa ke nyaka clarity ya gore batho ba ba nyalane go tswile kgomo ba shota ka go hlaba fela go ba bjang ka ra gona bophelo ka mola le mme ke bolela so o ne o dula ga e felo ga e ga motho ga a dire selo ga nyako itse le gore tšhelete tsa gage di eme bjang o tswile penšene motho ke mmolela ne e le mistress o ne o ntse fela o ne o re tlhomola pelo ga gona ntho a e dirang and ga gone mo a balang a reng ke a lwana ke bona le emisa matsogo ya tate morena ngwana o ke ngwana cousin ka ke ngwana tatagwe mogolo ke malome mmago ngwano motswala o monyetse a fetša a bantšha le kgomo ya go hlaba kgomo ya go hlaba e tseba ke ba gabo mogolo ge tshwantse ba tlo hlaba a be le gore tatagwe o a robala ngwana o a tlaišega ande ngwana o tlaišega godimo ga nnete ande papa go ngwano a ke gane le re o boloketse Vosloorus ke mo ba swanetse a bolokele gona mara badimo ba ga Makitla
ba re papa go ngwano lapeng la boloketseng go lona ga ba le kgotsofalle Sloras ba nyaka go bolokela mo gae jwale ka ge be ile gore be ba dula for Sloras ba mmolokela mo mara yena o ba nyaka go dula mo gae ya go ne ntho e tsamayang e sa sepeleng ga botse sese dilo tsa gago di senya ke lebaka la gore papa go le mmago ka gare ga lenyalo la bona sa mathomo a sanka ba le šireletša that's why dira di ile di a tsena and ge dira di tsena ka gare ga lenyalo motswadi wa gago a hlalana le papa wa gago lena le leng bana ke lena le tlo go balang magageso ke rata go gatelela taba e nngwe šione and re tshwanetse re e tsebele ruri monna le mosadi ge ba hlalana bobedi ga bona ge e le gore be ba agile ntlo etša e ke kgopela gore ba e tlogelele bana and ke kgopela gore ge e le gore ba tsamaya o mongwe wa kua mohlang a lapiste ke tsa bophelo gore mohlang a ekgwa a tla bolokelo ka lapeng la gage papa go ngwane gore dilo tša gage di seke di a loka di a ba ka botse lapa la gage le mma go ngwane o le kae gobane o ba nyetse išitše dikgomo kore o bile le dimpa papa go le mmago ge ba tlogelana go tshwanetse go be gageno ne ba sena motse ge mmago le papago ge ba nyalana ba hlalana ba sene motse wena o tshwanetse o be le lapa la geno le le tlo bitswang ka makita wa o ka se tsoga o ile faneng ye nngwe gobane le ge mmago le papago ba hlalana bana ga ba hlale goba maybe a ke tsebe setšo ge nka nyala ka gae ke le first born ya bašimane go ne bašimane ba bangwe ka nyala mosadi nna le yena ra se be le motse ra hlalana re sene motse bana ba rena ba swanetse ba bele ga gabo bona mo e leng gore ba ya go bitša ka fane ya rena e le ya ga moremi bana ba ba bolaile ke lebaka la go hloka lapa la gabo bona mo di bitswago ka baga makitla segaga bo rena ga sene tlhano that's why se se dilo tša gago di šešerekana o tšwile faneng ya geno dilo tša gago di a bofa o sa tlala ke malwetše o sa tlala ke dikotsi o sa tlala ke di-accident bophelo ba gago bo a šešerekana ke mo ko go botšang kere boela faneng ya geno o aga lapa la mmago le papago le ka ba robetše gobane lapa la geno ke lenkebe le bolokile papago jale ga le gona mmago ga a dumele a boele ga ya ye go bitša ka fane ya gabo mara lena a le tlogele ketse mmago ga a boela ga ye a ya go bitša ka fane ya gabo lena lo bitša ka fane ya ga makitla le le ga gabo mmago lenana ka gore ge mosadi a e buile bogadi ga a tle ka gabo o swanetse a nyakele stene se se bitšang ka fane ya bogadi ba gage moatswang a gone kgadi ye hlalang e boelang ka gae ge o le kgadi o nyetse wa hlala a o bue ka gae go seno o bua ka mo re ya bontšha re go nyakela stene re se bea mola re se bitša ka fane bo nyetse go yona why re a tikimolla re fodiša bana re llela gore bana ba rena ba sekete ba palela ko go nyala ba tlamile ke kgadi ka gae so mama wa ka no gana faneng ka lebaka la ditlaišago tša bileng ka gare ga tsona mara wena badimo ba go belaela badimo ba makita ba go nyaka maela a ka šia botša mmago wa go lokolla o ria bwana o ye go bolana le badimo ba geno anda papago kua le mmolokileng a nyake go bolokela kua o tshwanetse a latiwa tsa boloko kgorong ya gabo ya makita twi lapa la bolokilweng ka go lona kua koko mosadi ya gona le monyetše o nyetše ke mang Tate Moremi we nna ke sala o bonyane mara ba ga kana ya ba kgekolo ba tate mogolo ngwanola ga nyala o kwa ngwanola sebela ga tate mogolo ngwanola ga nyetse mosadi ga bo mogolo ga rantise ga monyetsi a ba nna ka molapeng la mmaga la mmatswala malum a ya toropong a gona ga ile ga ba di hlalosa a lahla motswalo wa ga
motswala ga tlhaka le mmatswala ga motswala ga a ba lwala mmaga moetsa ga ya re phepiseng tate mogolo ngwana ke ga le toropong ke ga o kopana le mmago tata go kgaribeng o tswa le botswana a nna le ena ga tshino bana le ena a bana le ena le bana a setsala e tla kwano gae ka mokgwa ba bolela ba re a nyaka batho ga ya botswana go kokotela kokwa ngwana mara a se motlhabisi nna ke itse ka mokgwa mo mmamogolo o ka re ba gakanela mmago ngwana ole kokwaga ga a hlaba le mmage ga a hlaba mara mmage o saenne semmušo ya bitsa makidi ge ntse ba ene ka ba ya ka bophelo ba tlogelana mmago ngwano a boela faneng sa matseng bana ba ba sa rwele fane sela sa mokidi ka mokgona ke itse alright go botjela tanga bolena di ileng kua di rometsweng kua ga ga bongwano ga matseng yes na mmereko wa tsona keng ge e le gore bana ba ba tapalela ke go bitsa ka fane ya ga bo bona ya ga botata go bona a re itse mo gore tharollo ke bjano ngwana o ka mokgwa bolela go nyaka tharollo ka baka la gore o a sokola mmage wena ga a ikenene ke motho e le gore o isetsa ikagetse ga gae lenyalo la sentwana a le ne deposit aowa lenyalo la sentwana le re ge re ka tseba ka gae re a buela re lata makoti le motliša ka o gae fedile ke nyalo la sentwana thobe lokišetšang bana ba ge mma go bona a sa nyake le tšeeng bana ba le ba dišeng ka gae le baagileng aga go rakgadi ya botata ge šiba bona nnete o ka re ba gakanela ene ka molapeng ga go motho o ke kgaetsedi ya tate mogolo wa ngwanole a latele ke mmeo wa kogamane o latela motswadi wa ka wa leng ka mo gae wa lwalang o kutlwa motlhoko ke kgopetse thuso ka baka la gae nna ke ngwana wa gae motšiše gae aga ke go thušetse ena thobe ene gompe le bana ba ka šiba ba ntlaba ba lwa le ba ne le mathata o le ena wa tshwenyega o tshwenya ke moya ke kgona lora ditoro tse di tse šorošoro ditoro a mpotsa ka toro ya mphato wa kgalakgale nna ke kwešiše ke salo monyane ka ge le motswadi ya ka ngwana a ke kgone go bolela le ene ka mpotsa gore o diragalang segoloso ene a butang ke ena wa tlhokofetseng ile a timela before a tlo tlhokofala in 2 days after mo a ita ke stroke a tlhokofala ke setse ke ne ke noši gona moo kore ke ja ke phela ene mmaka fela bolela pampola e tsebana bjalo ke setse ka le nna ke nna ka letshogo ka baka la go setse nna ke noši ile bona family ya batho ba five e utlwisa botlhoko ya ntša o seke wa tshwenyega tše dingwe tša ditabang ka se di phatlalatše mo setšhabeng gobane re thieditše ke ba bang ba mana ba rena tše dingwe tša dilo ke tlo le bitša ke bolele le lena re le ka gae fela ke no ba ke nyaka go le lemoša se sengwe ngwano o ne o tshwenya ke badimo koko ga a lokiša ditaola modimo o mongwe wa ditaola a tla kgone go bolela ngwana o la kgone go thušegabe gabotse ke bona ka mo ba emišitše le tsone ditaola tse o bolelang ka tsone o re ena o di epetsa a sa tseba gore ena o di epetse kae di epetse ke ma ke mme koko o epetse ditaola ditaola tsa tate ba gore o sena ga a thoma go lwala a di thuma a thoma go lwala a thuma taola tsela nna ka di bona ka di topa a ke itse gore ke difuleditse ka ditaola tse pedi ke kry-ile tse pedi fela a re botsa re mmotsisa re utlwile ka kobele ya ngwana wa gae wa ntatela re sa itse go kae a mmotsa re dipheko tatago o re o nyaka dipheko tsa gae botsa bana ba gore dipheko tseo di kae a botsa kobelela ya ngwana o la re ke di epetse a re o di epetse kae a ra ke sa itse gore ke di epetse kae a re okay o tla salo bolela gore di epetse ka ga re mmotsisa le bana ba rena a re ka mo letlhakoreng la tate ano fetsa re ke di epetse ka motlhakoreng la tate ra re ngwana nyaka motho and then wa kgona a tla diepole a re nna ke tla tinyakela motho a tlo go diepole a emola ngwanong nna ke sa le monyane so ke sa le monyane a ke itse gore mama o ila ba botsana nna ke ba nne le toro mo torong a ile a re bane le puti e brown and then e bane le mmalo mošweu re e hlabe and then re seno e hlaba ka mogare ga pudi bare a ke itse bare ka mogare pudi re tlo kry-a dithoba re bane tse pedi a ke tse dikeng and then ka mosaete tse ga lefestelela ko gae ke re sale ka mogae ga bomme a re tlo kry-a pheko tse pedi ka mopele ye nngwe ya ntlha gomme e na le moseifi o mo grey and then re tlo kry-a ye nngwe e nthokolo ka re ke e brown
and then ko moraga toilet a re tlo kry-e mo e bopegile like shape ya segwao, then e na le mabalabala a mantsho, and then gape re tlo kry-a le taese, and then mo tse tsa puditho ba re bane re tlo di tlhakanya le tseo, then re di tateletse ka mogopo gomme re di phakele ka mogare ga raka ya gale di fetse 7 days, then after 7 days re di be mo lapeng re phutule mogopo la pudi, then o nyakela sefama re di phakele ka mogare di nne gona ka marekeng ya gale, then bona ba tla itse ba ka di tsamaya. sese dipeko tsa bolena ba re di tshumile ke mmago ka ge a fela a latlhegela ke kgopolo. Tati na tshuma ditaola di bone ke mang gore di swele o di bone ke mang koko mogolo a romela ngwana a re a mo gae ba go goala morodi ya go neng a le ba mo thupeng a swa ge ke tloga direstate ya ke re se ba go goala felele a wa ke rubetse ko gae ba sa ge ke tsoga ka ya mola nnego ba thubetse ba go goale ka fumana pheko tse pedi ka ditopa ka re bositate pheko tse ke tsatatetse ka ditopa ka re go ditopa ka di re ka thoko ga mmotwana ka re ka re ga mpone ka fatafata ka dilokela yaanong nna re tsofetse dipelo a so itse robeile ko kae a ke itse re ke di fatafata bo kae e re ke tlo tla koko ke tlo le nyakela dipheko a ye kua bana ba ganana le mmago bona ntate borepiwe kore ke a makana ka mo lapeng go nna ga bo makoko a kere ke ne le mme wa ka o nna le nna le bana bang wae ge nne a kry-ile dipheko di swele wa ya sampotse ka re dilo tse ntšhe ga e tla ka mola to bolela sa sera o bolela le nna ge a tlile to ira sa sera o bolela le nna ka re ola ke molwetse wa ena sampotse a re dilo shidi ke utlwile mokgoši ba re di swele wa ya sampotse pheko ga eso ya ba moloma lerapo le a swa e ba le leso re a le bona gore ye ke taola pheko tša ga bolena bona bakgekolo ba koko a bolelang ka bona be ba le hlola ka tsona a re seken ra blame mmago a re lekeng tsela ya gore ka kry-a pheko tša koko wa rena jwang, and then rena re tle re kgone go ba le khutso bakgekolo ba koko ba beng ba motšea ba mo diriša bošaedi ba tlhoke bosenyi bo bogolo gonke le mmago wa bajwa and-e ke lebaka le letelele mmago wa bajwa from 2004 and-e re ka se lebelele gore wena re o neelele ka molwetse o re mmonang gore o wa bajwa sa fole re no re ke mmago a diše ko wena ka ge e le mmago re tshwanetse re go thuše ke tlhaka le ena le bana ba bata aye mo tabeng ya ditaola re o dia sona tabeng ya ditaola di tlo tla nne ke tlo di nyaka ditaola and-e ge nka kry-a e le gore ga ke di kry-e ka mokgo ke di nyakang ke tlo dia se sengwe se be pistolla fitlhelela pheko tseo tša tate mogolo di boa pheko tša tate mogolo wa rena di ka setimele pheko tša tate mogolo wa rena ge e le gore di swele be ba ka se bitse koko a nang noši be ba tlo bitsa le bakgala be ba re tla le boneng gobane pheko tšela ke tša bobaka pheko tše di tšero di berekišwa gore dia dilo tša go sebalege go lebelela bana ba kgoro mahlatse ya bona gore a e jwang go a dumela ko dumela go riago kene ka gore na re bone seng wena modimo o bofileng wa bona jale re ya go dintšha koko re di thušeng ee di ntshe tate o re thuše bana ba rena ba bereke ba sa nyalwang ba nyalwe go na le tabe nngwe e le gore ya ntša ene ya ntša thata-thata mo e le gore ke a ipotsisa gore nna kgane ke bjang go na le ngwana a ntatelang wa gae ngwana o thasitse a thasitseng o gorogile a fetse o goroga a go a bona lethata ke mothusitse mo ke mothušitseng a bone a mpheunela gore mothuka thušang ngwana la o tsamaile no ge ke bolela sone a ntlaela marena a nna le nna o tsamaile o laetse mokgekolo o laetse bjale ya bo kae kae ga ke modisa mme wa gana rena a ntlaela mara o molaetsena le kgone mo founela re romela tšhelete ke more o mo romela tšhelete a le kae wa itse gore o kae a re nna ke itse boleno ka romela motho tšhelete mo e le gore a o itse gore o kae gone eno ge ke utlwa mabarebane ba re wa gora ka ditiriseleng nna ke tsebe selo yena wa tsebe ga ke modisa gore ei wena o rata ditšhele ntlogela ke itse selo ka tabeng gomme ba re ka di-27 wa goroga gomme o gorogela kae ga koko ka ipuisa gore gane wae wo a gorogela ga koko mola gae e le ga malefonang ka bontšha mmemme re a wa nna ke dikene tseo gore o gorogela ga makita ga go morone ke ga go mogolo ka ipotsisa gore o gorogela ga makita bjang e le wa ga malefa so nna before tlo goroga kobeleng ya ga mathomo o mfounetse kobela gaga a re ngwana geno dikota mo di akile dikota ga di akile dikota ka di akile dikota bjang a re gape ngwana geno o re ena a ka se gorogele ga malefa
ka re ga wa ya reka se gorogelo ga mo fare go kampane ena a gorogela ga bo mogolo a motshare wa a ra wa nna ke na go gorogela ga badimo ba bantshwere mo kobelela re nna nka se kgone go ira taba mputo go se ne go gorogela ga malwetse a ita go gorosetse ga le mo a wa go gorosetse ga le a bo mogolo nna ke ntshitse masenke le gore masenke ka motho ke nna le a go ne silo a go ne nna ka ntsha masenke ra mo direla mputo masenke a bo motho ke nna le kwa go tlhokwa ke mo iletse ntomba ka masenke ale ba re ba tlo a reka gone ena ga ba a reke masenke ale gone ene ba re wa tla ka dikontsana ke tsore ga a fitlha ana le kobele ya ga ya bobedi ba tlo thekga motsola ore bja mola motsola sentse gore tlo tlhoke ke wena ka baka la gore rena re nyakile thuso wena mara ga ke mmotsa fuluko before re tlo tamo o manna kgane wa le sampo gore ngwana o tlo gorogana a re ena bile a mmotsa selo mara Rosina o mpoditsa re o utlwile ga mmotsa re o goroga ka di-27 neno a re itse gore ga e tla le kobelo ya ga ya bobedi ga tlo bereka motse ore go tlo direga and ena mathomo ga e polotse badimo ba le ba kobela mathomo kobelo ya bobedi eo nna re utlwa ga botsa mme na a mpotsesile botsa mme gore ne ke tlo tsa dilo tsela kare kobela ka mathomo ga ya nkepelela ga botse re je polotse a bolele nna bolela le mmaka a tsamaya le gone re nna bele rena bolelena ge ena ba mmoditse ditaba a re botse ntate moreng kore nna ga mpotseselo nna bile a nyako utlwa seo kane a ke tse gore why ke a leboga ke bona koko a re o maaka mme o lakgala emisitše letsogo ke kgopela le mofeng papa go leo ntate moremi ke kgopela go ya raba ya ngwana makoko wa mafelelo ngwano ga yo thwasa mathomong ba re bleke ke mabosa ka go tseba a botsa motho re no kwa ka foo a sepela ya Mamelodi le gona ga botsa motho re no kwa ka foo o tsamaile gape la boraro o ile mo a ileng a botsa motho re kwa ka foo le mokgekolo o kwele ka founu ga a nyaka thuso go mokgekolo le nna ke kwa ka founu ga kgopela thuso go nna dilo tse ka moka tsa dira a botse motho o no titirela alright a ke ya tlholeng ngwana mokgekolo nto a e dirang a e kgonege a gone gore ngwana a ka tswa ka mogare ga lapa a dikiša thwasong ngwana o tla ka gae gore botsa rone badimo ra tsamaya le ena ra ngakeng ra ya go bona gore na badimo bao ke bomang ke bakae ra bua gae ra dira jwala ra ya go botsa badimo gore ngwana o ba go thwasa ga mang ngwana ga orela go tshwanetse go be go le bagabo ngwana ga ija nyoko go tshwanetse go be go le bagabo ngwana molomong mmaganyetsweng o gorogela ga mmage a gone re o ka re o swere ke badimo o ya go gorogela ga gabo mmago ke swere ke badimo ba gabo mme le nna nka se tšee merwala ka iša ga gabo mme ke ngwana moremi mmaka ke ngwana nkadimeng o nyetswe ga moremi badimo ba tswa ga gešo mogolo wae ke swantse ke tšee merwalo ke iše ga gešo mogolo badimo ba ka ba tseba gore ke kae nto ngwana a e dirang o tlo le loeša ande ge le ka le yena le tlo fetsa lena ka bolena le thulana le ne le noši tlogelang go support-a dilo tše ngwana a di dirang because o dira dilo tše di wrong eša e seng gannyane re alwa le ngwana o be re phedišana ga botse ba re ga dira selo a mpotsa sese ke dira 1 2 3 ke re ke tlo go thuša mo ke kgonang ngwanola ko re tlhakatlhakantse kore mo ke le mo ke bona o ka re mme o emisitše letsogo ka mpapa go leo ntate moremoke eo e ra e utlwa mathomong ngwanong re ba no utlwile ka founu eo nna batla bampotse nna tšatši leng a tla mo lape le dituku a re ba re ke tle ke robala mo ga makolo nna ka bana le problem a wa robala o sa sepeng batla ba re wa goroga a goroga before a goroga ba founa utlwa ga se ga maidi a re gape ba re nanana wa goroga ba re nyakega kae Mamelodi matsi ke botsamaile a ya Mamelodi ga ba fitlha kwa ba re kobela ya gage ya re motho o tshwanetse a goroga mara o mpotsa ge e le gore yena a ka se gorogele kae ga malefo mo go nyetseng mmaga yena o nyaka go gorogela kae ga boko a belegoi gore a re bolele nnete a re o nyaka go gorogela ga boko a belegoi so maike a re aowa bjang ka gobane yena mmago o nyetse gore ne ba ko ga malefo okay ba bea ka mogo a tla a goroga gobele ya ga ya re go ne le gore ke se rolo ya gago ga botatago wo a sa go nyalang a ke nyako ira phoso go kampe go go gorosetsa ga bommago ga e le mogolo
so ga ba ka mkhoa goroga mme e le mmagongwane Papa wa senga monyala ke mang? a re ena o gorogela Ke ra papa wa senga. a nkadimeng A ke le mo. mo a leng teng gona bjana Tlogelang go roga bakgekolo. ba utlwa kana ka re why a ke re na re itse mme a nyetswe ga malefo na ke ge a tlo gorogela kae ga bo mogolo ka mo nna ke nna a wa gwa fela le gona bjano o bolela gore yena o tlo goroga empa a gona motho a itseng seo Koko. Obana yo mama. gore go iragala E re ke le botleng. Ke tlhoile thata gore bana ba motho. Wa re papa ka kwa kae? Wa re papa ka kwa kae? Wa re papa ka kwa kae? Le roga bakgekolo ene le sa gola. A le tsebe diphoso go tse lena le tlo tsenang ka gare ga tsona re tlo ba tse di kakang. Koko. Ngwana wa gago wa phejane o. Ngwana wa phejane o dumellana le yena gore a e gageno. nna ba mpounetse ga a le ko babelong a re ke a goroga mme mara gore ga ke gorogele ko go wena ko gorogela ga kuku mmele ga wena Alright, e sware mo Koko. E sware mo. O belegetswe kae ngwana? wano O o belegetswe gape belegetswe kae? o belegetswe ko lapeng laka Ga malefa ke. Taba gore kwa ga nka dimeng o itse di kae? aowa tseo ke bogafa ba gage teo tate la ngwana a segafa a ke ne taba nae ena gorogo mogorogo mara ngakeo ya gage e ka sekete ya bereka ka molaga mme le tate Koko. Ngwana taba gore kwa ga nka dimeng o itse di kae? a ke itse nna a ke itse selo Wa mo tseba wena nka dimeng? Koko, wa mo tseba nka dimeng wena? Wa mo itse nka dimeng? nkadimeng aowa nna a ke mo tsebe a ke nkadimeng tate modimo a kenya ko o bolela maaka a tle ka bolela maaka ke le motlhokolo mokana Jale ngwana o taba gore yena o ga boke ga nka dimeng o itse di kae? a e tsaya mo ditlhopi be ke tsela go e bolela tabe mara yane ka ga e setse e tile nna ke founetse ke kobela ya gage ya mameloi a mpotsa re ngwaneno mo kota ba re ditaba di a kile kota anke ka re kang a re ngwaneno o re ene o gorogela ga botatage ka re ga botatage ke kae a ra gore mo badimo ba bamotshware ke badimo ba gankadime nkadime o ke tatage nna ka thomo makala ka boitshamoketsong mogapola nthatololela ditaba ka moka ka ge setse nna le re sa itse selo ra re itsere le bana ba motho mara e tswile from ko mmaleloi Alright, yena. Mogekolo o ile ga go hlatollela re nka dimeng wa mo tseba? nga re aowa nna nkadimeng ka mo tseba ke ngwana a rakgaja tate o re tate ne le lekgola ka tate lekgola ra tswalage nkgo a re ngwanaka nna re nyaka baga so motswala o nna ga bošomo nna re nyaka gore kgoro e yake tate ile ka nako a re tate ka nako ile ga boa a ke ra go le lesea le a ntatelang tate ke go ngala ga gago Ora re ra tswale. O tlo ra tswala ora ra tswala mmao. A ka ya go tšea kgaitsediago ngwana kgaitšedia. ora ngwana re kgaitsela tate mo Ngwana kgaitšedi wa tate mogolo wa go o e leng gore papa ge kwa ga nka dimeng. And then a tla ra tla tsene ka mo a tseba re fane ya ka mo ke ya ga mang. nna wa ntlha Ora re wena wa di tshepa. a re ke ena ntlhalosetsa Ke ra re wena ora re wa di tshepa. nna go nenteng ka ne ke mmotsisitse No, nna a ke dikgodi tšeo. A ke dikgodi. Ge nkebele re ratswale o retse mme a re ngwanaka ka ge o bona o laile bogolwa re ngwane ya bana šoga a godiše kgoro be ke tla lekwa. so o re ra tswale o ile a re motswala wa bona ge e le soo e tlo no ba go no re koko o gatlhane le nka dimeng mo ba gatlhaneng mo rena re senta sone lo tseba le gore ke kae ntlhaloseditse ga ke butse ke re kgane go direga koko ke bolela maaka wena bona ditaba tsa nnete ba gatlhane mo ba gatlhaneng ngwana ka se ankadimeng magala taba e teng mo ke a digo ga dikadi wa phika-phika nnete ya ene ka ka tsenle manefa so a ko ga nkadimeng kadimeng ga ke o itse ke ena salome nna nkadimeng ga ke mo itse ae
wa bona nta go nyaka mesepelo ba kgekolo a se yona like a se yona ntho e diragalang if a o papa go leboa bolela Tate re gona le ka motswadi yaka nna ke a taisega mo bophelong a ke tsebe gore ke swere keng ke no bona mmele wa ka o fofolega o fela wena o bolela nnete ke tlo go fa seporofeto sa gago sa gore o fetša ke eng o ngwana koko o ngwana rangwane ke tlo go botsa gore o fetša ke eng taba tša gago nka se di phatalantšhe mo gare ga batho gobane nto e go jang ke e paketseng ke batho o e jeleng o robetse ene go ja mmele gannyane ene ka gare ga yona go na le pako e thata e leng gore ge ke e lebeletse ne le monna ka gare so ke tlo go botsa ditaba re dutse re le ba babedi mmele a se wa gago ke tlo go thusa koko a ke le fe maele ke a kgopela le fa maele ngwana o ga a sala e ba gona mogala bo ga go ba le kae ga ngwana ba gona mogale ya ka nna sa phela wa mo tseba ngwana a ngwane e sa lo monnyane tata go tlogile sa lo monnyane ba neng ba le teng ke wo lo wa usane ngwana ko a malefo ngwana ba boditse ke mang gore ngwana ko a nka a wona ke tate moremi ya ke go bolela maka pele ga modimo la tseba Tate, o tlhofetse ka 2002 and then one tatela kwa 79 le ntse e le bogolo ge tata a tlhokofala ka le gona ga tata a lo a usage tate moremi ditaba ke tse ntšhi nna ra kgopela le nako yone ya sepele nna re ne le mathata nna ke ne le bana ngwana wa ka šo ngwana wa ka o fetetse ke bana streamline ka lehule le tshwanang bana ba bararo a kere ngwana wa ka šole mafelelong wa 3 months le ane a šagala ke bothata ngwaga go feta gona moo ke ne le bothata ka bana ba ke ne le ngwana o segotlane wa 10 years ga a robale ngwana o role papa o kgone go tsoga o ra lo phaparega se o ka re le motho ka re o tšhaba something wa tsere oe bana ba ba hlaka mana ke lapa la mmago lapa le o dutseng ka go lona ke la kokwang lapa le batho ba tšhabile ka gare ga lona lapa le la ka gare ga lona go a kgwiwa lapa le la ka gare ga lona go a bajwiwa so o se se ga tlhokofalela ke masea streamline ke bana ba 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 tsošang ba diang dithokolosi ka bona gore ka mola gare ga lapa le la go seke bo gwa ba le tswelopele so ngwana o ba mmolaetse bana ka boo so lapa le la wena o le dutseng le tlo go bela boima ke kgopela gore modimo a go thuša go fe maatla mahlatse matlhogonolo mmereko o nyake style o tswe ka mola gare ga lapa lela beng ba lapa lela nke ba lebane le lapa lela ba tšea maikarabelo a lapa lela gobane bana ba gago ba ka se tlhagele ke nto go swana tanki ene bjanong mo ke leng moo mme waka o tserwe ga mogotsi ga a hlaba ba mo hlabisa ge nna ke utlwa so gone bjale ke moiretse kgorwana ya gage ke agile ke mo agetse enompa ka ge le gore o a lwala ene le nna ke apanna mebereko e teng bana ba ka ba bereng ke pisi ka lona bjalo ne ke kgopela ke kgopela thuso godimo ga seo le lona lapana lela la mahlomola lela ke tšhua ke le one ne ke kgopela gore ge ke thušega mola ga makoko le mola motseng o moseola wa motswadi waka le ena a kgone ke ra thuso lapa la gago la makoko le leo leng ka gare ga lona ke tlo le berekela lona mo bana ba le ba bolokileng gona ke tlo ya re ka se bolae masea a seneng molato re no a bolaya e le ge re kuisa ngwana bohloko ke tlo le thuša ke bona re bereka jwang taba tša abuti ke tlo nyaka gore abuti a tle gae abuti o wela ke madimabe abuti o wela ke mathata abuti ba motsentšha ka gare ga dilo tše di seng a swanelo tsena ka gare ka lebaka la go tloga ka gare ga lapa a tsena ka gare ga mathata that's why le gongwe le no bona ba mo fakela ka gare di-case tše a seng a swanelo tsena ka go tsona so bana ba gago o tle le bona ke tlo ba that's why kere a ke kgone go bolela ditaba ka moka mo meropeng gobane tše dingwe tša dilo di thietša ke dira tša lena ke duma ge le ka tla ka gae ka tla ka le botša gore go tloga mo ditaelo kwa le re tšea tše di feri a kare fela lapa le o le dutšeng mama o ka se botse boela ka nnete ke a tlhaka ke robale thuša le bana baka ka no ke na le metšhimanyanaka
wa mpotsa gore mama ke lwala toro tse mpiang ke tšhaba le go tla mo gae ga ke tla ke tšhaba le go tla mo go wena o nna moteti nne ke nna o tšhaba le go tla mo gonna kane o lwala toro tse mpine ke gopela gore ke ne le bana ba bararo ande o wa boraro ke ngwanyane bošego lala bolela a nnoša ke tse gore ke be ke motho ke o bolela le magarawa ke mara bošego wa bolela so ande ke ne le setlogolo sa ka sa bobedi le ena o kgone o fetsa kgwedi e tang wa lwala wa tlhakatlhakana o ka re ke motho a tla re sala nnoso ke bitse motho a mo rapelele moruto mongwe a mo rapelele a bera kgwedi e tang o ka re o tla tima nnoso ko ra kgone go thuša re go diragana alright bomagolo ba ba tlo thušang mo bakae mathomo ke bona family ya go ba le mathata maka ngaka ntate moremi nna ke le makitla marebane kgoro ya ko ya nkgabane le motlatši jaanong tate mogolo a ka wa rena ke morasane banne ke kgopela gore nke le tsa rena tsa morasane ko ditšhinitse ya to go kwela e fa mokgekolola mola ba re boledi papa go lena tate moremi tobela rona re bana ba nkgabane le motlatši ka boa gaeso dipheko di timetse dipheko tse ne le tsa tate mogolo morosana tata go tate jaanong tate a lwala a fitlha ntwane a ke re ka saga go rena ka sentwane ge tatago a tlhokofetse and then ba o tsaya wa tlo go emela kukwa go legato a tlo go tlhokomela bana ba mokgekolo a tlhokofetseng ba tšea seanka ba re mokgala ba re ngwana a pele o tlhokomela mokgekolola tate o tlogile ga e kgobokwana a ya ntwane bona a bereka medical a fitlha ko ntwane a ra mme a re ke sa ile go rekela mmantana mopi a fitlha kwa tate ke nakwela go sena difounu le ditelegram tate a fitlha kwale a lwala ke tore bakgekolola ba meileng tate a lwala ba bitsa mme ba re ka kwane nkgabane re tlamile mme a fitlha a hira koloi ya tšhatete gore tuku tate gore tuku a tlhokofala dipheko tsela di kae di setse ntwane ge re dinyaka ba re bakgekolwana ba diamologane ba loile ka tsona and-e pheko ya mafelelo ya ba ka motoromong ya matlakane pheko ela ba re go na le ka mo ga tate mogolo ga moerane go na le lesogana le le lwalang ka motlhogong sogana lela ba thuma matlakala ka mola toromong pheko ela ya nkgatsogana lela la tsamala go robala pheko ela ya ya ntantlo ya be ya thuma sogana lela la be la tlhokofala jalo pheko tseo di a re tlhakisa ka mogare ga lapa la nkgabane ge re yana re thasitse mara a re tsebe go phelele ko morago se tshwenyegeng tabeng ya dipheko ge e le gore ba le ntšheditše mosagare ke tlhole ke na le koko o e lego gore ke motlatši le tate mogolo nkgabane re ya go hlama mokotla o mo botse wa tate mogolo ka gare ga lapa la tate mogolo ka morago ga gore le hlatswe pele mokotla wa tate mogolo o bohlokwa kudu gore o be gona why lebelela pheko tša geno o lebelela pheko tša ka mo ka moka di tshuma ke bana ba go hlakana ba go latlhegela ke mogopolo go la gore go na le bothata ka mogane mo e leng gore ba sa tlela bana pheko tša bone na di tšea ke batho ba le lebelela ka tsona ba le go batša ka tsona re tshwanetse re ye gae ka lapeng la tate mogolo mankgabane go ye go hlatsiwa motse wa tate mogolo re ye go nyaka dipheko re ditlhama re nyaka pudi ya tshweu ya go gatlhana le bobraono re tsoše mokotla wa tate mogolo ka pudi tšeo ebile re be re boe re o hlatswe re o beye ka mogare ga lapalela ka lapeng le la go be le motho o e leng gore o tlo odiša dipheko tšeo le tlo fona koko mollo o bileng gona ke lebaka la gore ditaola baloi pele ba berekiša dipheko ba di tshuma a ba berekiše dipheko tša go swana le tša rena ba berekiša pheko tše dintsho ka ge e le gore ga se pheko tša go phekola batho ke pheko tša go kgona batho gore ba kgone go ba bolaya nna ke a lwala le go tosele ga lefone wena ke go boditše ka re mahlabi a leng mo go wena go na le bothata kae gae godimo ga sepekere se se tatilweng ka disetšhe ka re ke tlo go thuša ka yone se tshwenyega ke tlo taka gae ka lapeng la tate mogolo mankgabane ke tle ke bone gore ke bereka jwang ngaka lapa le le latelang la mankgabane la bana ba mankgabane
a gone nto e tlo lokang ntle le gore re ye go tsoša dipheko tša tatemogolo tše di latlhegileng gobane phoso ga ya ria ke lena phoso e reile ke ba bagolo kua morago mabapi le tabeng ya go hloka šedi mara dilo tše di latlhile ke betse di abile ke betse fela ga gone taba ke nako ya gore na re lokiše re tlogele go swaya batho diphoso jale phoso badimo ba tla bona gore ba bereka jwang ka yona nna re ye se tatemogolo a senyakang ka gare ga lapa la gage ke a leboga magorena bana metsa ka gore ke mebedi ke tlo bereka metse ka moka tate mola ke bona emiša letsogo thobela ke la go feletsa mo tabeng ya dipheko ya dipheko ke le rekile so ne khopela jonga o re o thusa go tlatsa tota ga fisa ya lena lo nyaka kudi ya tshweu mo mmaleng e be le mmala o mo brown and then re tlo e tlhaba ka mo ga e re dire jwala and then re tsoša dipheko tša tatemogolo and then re di nyakela mokotla o e leng gore ko wa chipa wa mokgopa wa chipa goba phudufudu re o bee ka mola gae then le tlo bona dipheko di tlo loka di tlo ba ga botse re nyaka ya phoko ka nna ka te pereka ba re la fela so ndero ba take stop and go koro wa pisa nene a sa tsala pele a ke tlo go thusa le se ke la tshwenyega nke ke kwa nama ka mo tate moremi ke kole o swara taba ya tatemogolo nkgo a senke o e feleletša be ke kgopela le e feleletša re eko taba ya tatemogolo nkgo na le bothata godimo ga lebitla la tatemogolo nkgo tatemogolo nkgo o re bana bane le bolela le nna barake le fetola lebaka la gore ke seke ka le fetola ke gore bana ba ka ba mperekile mara ga ba bereka nna ke nnoši ba berekile le mpolaeng mabitla a mabedi a nyaka gore ba makita ba bereke jalo go tlo ra re ge le kwane re bereke mabitla le ka moka a loka a dule ga botse go na re ba malefo santse ba bone polana gore ba bereke jwang no papa well mmago motlogetse mmago thutile motse mmago a kgone go tatemogolo papa go a kgone go tseba re ga a thoga santse e kang so mme santse a boe ka re a lapa and then ga a fitlha a bušene lefata la ga malefo and then tata go a tsebe gore ga a tsena o tsena lapeng le lefeng kane tate ile a bolokwa a tlhabela selo ntate moreki ke motho o leng ka re wa lla gore o na le bana mara a o ne nto a e bonang e mothušang a tlhabela le ge e ka ba puša ya mara gonke re ka se tlhabe godimo ga meleko a re ntšhe meleko re tloešeng tate le kgeso then ka morago re mofeng koboga ge re mofe kgomo ya mogogo age tate ka mola sala emišitše letsogo tate Malefu age go kopela tate moremi ke sokola thata mo bophelong ka gare tseo ya botse ke tlhagisa ke ke a ntebelele gore a badimo ba ka ba bokole jo bokaene gobane le ge ke tshela fleki ka se ga gone selo se se ka tate ke mmone gale gore ba nyaka go mo foufatša kare tate Malefu ke balayago ke tlo tsena le wena ka montlong tša gago ke tlo go fa o nnoši tša gago ke tlo go fa o nnoši gone jwane ya nkemele ka mo ke atla mme mola o emišitše letsogo nna ke nyaka go tseba gore bothata ba ka keng tate moremi gore a ke tsebe gore ke re ke a sokola goba ke dirang gore a ke robale bošego ke sa bereka a ke robale gore a ke tsebe gore ke berekelang a o robale a ke robale ke a bereka nto ke e berekelang a ke go komane ba kae banna ba le ke reng ke tlo bereka le bona mo nkane o ka re ba tšhabile alright mama ya gago ya go se robale a ke re ke tlo tla ka gae ka morago ga go tla ka gae ke tlo lebelela le wena nna ke dula ke bereka gorobala ke robala gona le gonne ke no tota ka mokgo ke tota no ye nyaka wena Ee. santse ke bereke wena Ee. mara gae ke kae
ke motetsi gona mokoko a leng gona ae go bane le sepeme sa gage le nna ke dula ka gape alright go tlo ra re le wena re bereke ka gape ene re bereke le wena o kgone go robala a go kgonagale re o dule o sa robale ge motho a sa robale go na gore go na dilo tse ba mo latelelang ka tsone mothebolo goba segateledi goba tokolosi mare ke tlo go nyaka ke go nyakolele gore na molato keng molato ke gore ntate moremi dilo tse di diragalang mo go madi tsa go timelela le nna dilo tsa ka dilo timelela mara yeo ke le boditse kare ke phoso ye koko e diagetšeng that's why ke re tse dingwe tša dilo tša lena nka se di bolele mo gobane ge ke tlo le phekola 111111 go tlo ba le ba e leng gore ba re etelela pele ke tlo le komane o tšee founu tša mmeo a re kongana ntate moremi nna le nna ke na le motse moteti mara ga e ke kgobokwane and-e ntho e tlhoba boroko ba ka mola ga makitla ga nkgabane le motlatši nna ke nyako e itse gore ga pila ke ne re tlhatlhamo re tlhela before ko thasa ee motsola kore nka re badimo ba ka mola ba ba khupeditse ka selo se se ba ba utlwe bana ke kgone o itse gore ga pila ba ko kae o seke wa gakanela letlhwasitšang le ba bantšhi le sware ke modimo o moteng modimo wa bakwa bangwe ba kgona go phasa ba arabiwe bangwe ba kgona go phasa ba seke ba arabiwe nna ka molapelele se ke ka gore ke thasitse la usa ka mone nthietše badimo ba ka mola re o ba tsoša badimo santse ba le arabe jwang godimo ga bongaka ba lena mola e le gore bongaka ba tatemogolo wa lena ga ba loka lene dipheko tsa tatemogolo wa lena a di gona lapa la tatemogolo le a tlhakane le gona a gone gore badimo ba ka tla ba thaba ba thabisa lena mola e le gore bona a se ba thaba onkwa kere so ka polelo ya sengaka ke e bolela gore re tlo ya go bereka dirapa ke bue re bereke ka gae re tsoše sedimo se tle ka gae ge le bolela le badimo ba lena ba le arabe bongakeng ba lena le kgone go bona tswelopele le dikarabo ge le dinyaka le dikereye ke a leboga tsediso ke tlo tswa ga ge le kua monna ga botatago di a bua o ngaka le kgono o tlo bereka ka batho bana ba geno ba ba bolaile wa mahlatse o kgonne goroga thušitše ke ntate lekganyana bangwe ba mo tseba ka mapulana monna gešo ge o ka se thuše lapa la bopapago a gone motho mongwe a tlo le thušang ge o ka se lwele bana ba geno ba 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 bolaileng a gone o a tlo ba lwelang ge wena o ka se te tshwara ga botse a gone o a tlo go gapeletšang gore wena o te tshwara ga botse mo ga geno mo a gone bophelo onkwa ga botse gore ke reng a gone bophelo so nto ke e kgopelang mokgekolo a bolayang batho ka a se ka šhela a bolao a no tswa motlogetšinyana and then le wena o te tshwara ga botse o die dilo tša go ya ka tsela o bontšhe gore o ngaka o be le hlompho setšhaba se se tlileng mo a sa ata go no go bogela fela se tlile go thekga wena o tlhokofetse batho ba ba kae ga bopapa ka moga geno ke papago le a butang a re sa nyaka le lengwe lefu ka moga jwana ke mmereko wa mang gore a thibe dilo tseo o ka kitima le bannyana le mo o sa tsebeng to o e nyakang le tlo tsena lefu go ka sepela o kitima le mo o sa tsebe gore o nyaka eng lefu le tlo tsena batho ba bantši ba tšea gore ge ba dula setulo se ka tšatši la go goroga batho ba thabile a se batho ka moka ba thabana ande o tlo bereka o tlo ba le tšhelete akere motse o ka mogae ke nyaka go bona diphetogo le nna ge ko goroga ntompaka ba ke e ruletše ka jwang godimo ga kwang ke faketse samente gobane be e nela ka lebaka la ge ke be ke e rata ke e tšhentšhitše o ka re ga raro gore ga 4 ka boa ka e rulela ka maseng ka boa ka e phiatla ka re no ye ya ke e nyaka so ke e nyaka so o fitlhelela ke e yaga ka mokgo nna ke e nyakang onkwela ka ke tlhokomele te tshwara ga botse rata batho phela le batho
o tlo bona o tlo lokela komane o kae komane ke gopela re family re thome go ithuša go sasa ya ke tlo ka moka ga bona ke tlo go botsa re o dira jwang so nna magagešo ke a lebogang ke o mongalaeng o kae kganya banna ba gona mo sepetlele se segolo ke Mankweng. Dr. Mankweng. Dr. Mapulana, Healing and Herbs Specialist, Certificate of Recognition, Excellent Superior, Performance and Accomplishment. Tiliso Baloi, admission date 1 July 2022, graduation date 28 July 2023, homecoming 15 September 2024, Mazau. Moxon certificate is in the School of African Medicine, registered under Act of 71 of 2008, African Doctor Inyanga and Divinal Boros and Gomas. This is diploma certificate. This is to certify that Dr. Baloi Tiliso has been accepted by the Committee of Interpretation and Herbalist of the Republic of South Africa and is hereby recognized professional royalty and international nursing and 500 meters. And I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. That's all. Melao ya bongaka maitshwaro a ngaka ya nnete ngaka is not allowed to drink alcohol or ngaka ga injwala ngaka must always show and give respect regardless of age or ngaka is only from person ngaka must never inherit the behavior of being promiscuous or ngaka ga ifefe ngaka should never speak ill of any other's belief and must be very spoken all the time or skiwanya jadi jadi Ngaka should always refrain himself from fighting. Ngaka is only just living. You should always promote peace and harmony in your community. You should always be honest and speak the truth all the time. You must always be at home. You should avoid being the cause of conflict between families. Community and most chubby. You should never utter all the words or scripture and Johnson. You must always practice patience, confidentiality, and respect your patient's privacy. Also, do it to do all from the original.